to the arms of Jesus, He who has loved me so. Intayo adalen dagiti sasaw ni Apo Diyos iti daytoy makungkuna nga eskwela sa batina iti daytoy nga lawas. Isuga po na kakabsat awisan kayo agdengeg kadagiti radyo yu kastamat kadagiti Facebook live kadagiti cellphone nyo kagayem ken kakabsat ken ni Kristo. Iti daytoy nga lawas kakabsat iti inadal tayo isuti napauluan iti English kunana the law as a teacher. Iti linteg kas manursuro. Memory text masarakan iti Deuteronomy 6 verse 5 basak pa iti English basak so ti Ilocano madamdama. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Agkararag tayo. Apo mi nga Diyos mataydayaw itinagan mo. Makita mi iti kinembag mo nga Diyos, marik namin dahil tang ayat. Kitagyaman kami iti kinembag mo ta parangarang mo akang kanayon kada kami dagitoy nga kinapodno. Ibuksilam kada kami apo dagiti bambanag nga nalimod ka naunag nga bambanag may papan. Iti kinasirip kadagiti sasaw. Tingkang panagadal man ang tattanga malen apo. Itad mo ka diti laing kan sirip kada kami. Dawadon niya po nga ti panakabalinti na santuan ng Espiritu Santo iso kuma. Iti agari kadagiti puso kan pampanunot mi. Tapno i-explain mo kada kami po dagiti sasawon. Ket bumak ng kami iti panakam mo. Dalusam ti puso kan panunot mi ti dati nga kanito ket pangawanan na kami. Tadinawat mi dagitoy nga parabor tinhagan ni Apo Isus. Amen. Iti napalabas nga doa nga lawas, inadal tayo kakabsat no kasano, nga iti damo nga teacher iso niya po Diyos kada adan kaniba. Ngam gaputa nagbasol da gitoy, napagtalaw da iso nga haanen nga makaisuro niya po Diyos kanya da iti rupa. Iso nga nagtalinaed nga iti edukasyon, nagpaimot kadag iti pamilya, iti marunong nga lawas na kakabsat, pamilya. Kahit dahita nga edukasyon nagtultuloy nga babaan ka dagiti naganak isuti mo na nga teachers dagiti anak. Nagtultuloy iti panawen ken ti tiyempo kakabsat nga idin nga dalang ti maysa nga lalaki nga iso ni Abraham nga iso ti simurot ka dagiti pagayatan ni Apo Dios. Tinungpal na dagiti aming nga bilbilin ken linlintag ni Apo Dios. Isu nga daytoy nga lalaki itoy nga naipundasyon iti napintas nga relasyon iti nagbatan ni Abraham ken ni Apo Dios. Isu nga ti kari ni Apo Dios iti daytoy nga lalaki nga bendisyonan to ni Apo Dios daytoy pagbalinan nanto nga dakkel nga nasyon. Ket iti pangbitan ti istorya dimakkel daytoy nga nasyon kakabsat ket nagbalin nga napanaganan iti makungkuna nga Israel. Ngem no daduma gapu ka dagiti kinasukir ken kinatangken ti teltel dagiti anak ni Apo Dios isu dayjay may sagmakda ket maipaida ka dagiti tattao nga naranggas kadakwada. Ket iti gaputi ay asin ni Apo Dios ken ayat na kadakwada inauna dagitoy nga tattao nga inyapan na ida iti dayjay na ikari nga lugar ken daga
Ngayon karina ni Apo Diyos kada Abraham, ni Isaac, ni Jacob, kadagiti ngagpay kadagiti kapkaputudan ta. May sa nga lugar nga pagayusan iti gatas kendiro, nagpintas nga lugar ang kakabsat. Ket kabayatan nga ni Apo Diyos ket endor naman ida manipod ti Egypt ket nagigyan lay tinabayag ijay lugar nga letang. Ginti tay-up kuno kabanbantayan eten nga kakabsat. Ket manipod sadyay kasapulan nga ni Apo Diyos ket ited na kadakwada dagiti adal. Dagiti instruction maipapan ken ni Apo Diyos, maipapan iti paglintegan ni Apo Diyos. Isuga po na nga ni Apo Diyos sinaramat na ni Moses, nga isuti nangitedan ni Apo Diyos kadagiti amin nga paglintegan, amin nga bilbilin, amin nga paganurutan kakabsat, inted na kadakwada ket ni Moses, iti pamayan na metket isuro na dagitoy nga Israelitas. Ket kasi iti napasama kayatin nga gagayem ken kakabsat. Isu nga iti adal tayo na pauluan ti makungkuna nga dalu as a teacher. Iti linteg kas maysa nga manursuro kakabsat. Isu nga kasapulan nga maisurat amin dagitoy nga bilbilin ken paglintegan kakabsat. Kita tayo ti nagdumanaya kakabsat. Kadagiti amin nga sursurat, dadjay sa nga pulo nga bilbilin ni Apo Diyos na isurat manipod iti bato. Tati kayat nga sawon no may surat iti bato, ag talinad iti ag nanayon, haan nga mabalin nga buraen. Ket amin mo dagiti bilbilin ngented ni Apo Diyos ken ni Moses kadwa na isurat na kadagiti scrolls kakabsat. Ket tinagdumanda kakabsat dayjay linteg ni Apo Diyos na isurat iti bato na ikabil iti uneg ti lakasa. Dagijay scrolls na insurat ni Moses babanti imana isuda dagijay ti naikabil kadagiti abay ti lakasan no kumaijay santuaryo iti pagsasaritaan. Ket amin dagito nga bilbilin na ited iti panangaywan dagiti makungkuna nga papadi ken dagiti Levita kakabsat. Iti libro ti Deuteronomy, isu daytoy iti maudi nga paset ti libro nga sinuratan ni Moses manipod kadagiti 5 nga libro kakabsat. Maudi. Kayat na nga saritaan nga chimpunan tanim Moses ket saan nga makadapaw ijay kanaan tapno chimpunan tapno agpakada. Ket masapol nga sukatan iti sumaruno nga manursuro, may sumaruno nga teacher nga agpaay kadagiti Israel. Takunani Moses kadagiti sursurat na kan dagiti panagsasaw na nga kalpasak to nga awanak to dituyen. Dumting to ti chimpo nga dakayo. Ket agserbi kayon to kadagiti sabsabali nga di Diyos. Kas nala ibagbaga da di possible nga mapasamak nga intun malpas ni Moses no intun awanan ni Moses nga bilang teacher ken guide da kakabsat dagitoy nga tattao ket nasulpeng da. Isu nga dagitoy nga bilbilin na isurat da sandalangan na isurat at dapay dagijay bilbilin nga insurat ni Moses nga maikanta kakabsat. Tagayam kabayatan nga maikanta maimemorya iti panunot kakabsat nalaklakan nga ikabisa kakabsat. Ket dagitoy nga kang kanta ti binagas na kakabsat ag serbida nga mangted ti warning just in case nga dagiti tattao ni Apo Diyos ket malipatan da dagitoy nga bilbilin. No basahan tayo dagiti Deuteronomy chapter 6 4 aging gana 17. Tikunana, denggem o Israel, ni Hiuba a Diyos tayo isuti maysa nga Hiuba. He is only one Lord and there's no others.
dajeti kaya nangasawan. Ket sika, ayatem to ni Hiuba nga Diyos mo iti suamin nga pusom ken iti suamin nga kabaulam. Ket daytoy nga sasao nga ibilong ko king ka iti daytoy nga aldaw ayat agyan danto ita pusom. Ket isurom to asi agawa dagitoy nga kadagiti anak mo ken kadagitoy ti sawsawom kadakwada no situtugaw kay ti balay mo. Ken no magmagna kay ti dalan, ken no agidda ka, ken no bumangon ka. Kita nyo kakabsat? Ti kinaunay-unay iti panang bilin ni Apo Diyos kadakwada. Masapul nga dagitoy ket agtalinod kadagiti puso da. Ken isupay ti prinsipyo nga isuro da kadagiti anak da oray painto nagidada, bumangon da, magnada, agtugaw daw no sa dinuman ti papananda agasan ka. Itata dito'y versikulo 5 ti kunana ket sika ayatem ni Hiuba nga Dios mo iti suamin nga puso ken iti suamin nga isip mo ken ti amin nga pigsa mo no kabaulan. Gagayen ken kakabsat ibaga kada kayo. Adu dagijay mga sasaba iti panawon tayo nga ti kunada ti sangapulo nga bilbilin ket napunasen. Ti sangapulo nga bilbilin kunada para kadagiti Israelitas lang na ita. Ket napunasen. Adalangan ti baro nga bilinan itata baro la. Ket no damagem no nya dadji nga baro nga bilin kunada dagitoy nga mga kasaba nga di no. Ti kunada ayat ti Diyos ken ayat ti tao la nganen kanu kunada. Dagitoy ti mangibagbaga nga dagitoy nga mga kasabaan da nga mo iti Biblia datapay. Nalawag iti saritaan nga dadjay nga bilin saan nga barbaro iti panawon ni Apo Isos no diket isupay laeng ti dati ken daan nga bilin. Actually han nga daan kasi iti saon ni Apo Dios di are new every morning. Baruda iti tunggalag sapa. Isupay laeng ti bilin, idi pay la una nga tiyempo, idi pay la panahon ni Moses nga dayta nga bilin, isuda jay ayatem ti Diyos mo iti su amin nga pusom, iti amin nga isip mo, isu amin nga pigsam kakabsat. Sa dino ti nagapuan na daytoy? Nagapu manipod iti sangapulo nga bilbilin ni Apo Diyos. Tadadji nga sangapulo nga bilbilin ni Apo Diyos, nabingay ti dua nga kabingayan. Nabingay ti dua nga kabingayan, dajay 1 to 4 isu ti bilin nga paay ken ni Apo Diyos, idinto dajay 6 to 10, 5 to 10 kuna kuma, bilin nga agpay iti tao kakabsat. Ket iti daytoy nga adal kakabsat nga agserbi nga ti linteg ket isu ti agbalin nga maestroda. Isu ti mangi-guide kadakwada. Tapno saan da nga maisagmak. Kabayatan nga adda daytoy nga bilin nga mga iwan ken mangisuro kadagiti amin nga anak ti Israel tay sudalagarod ti kakaisuna nga tattao ni Apo Dios ditoy rabaw ti daga nakadado nga tattao ti lubong idi una nga tiempo kakabsat ngem dagitoy nga tattao ket saan da nga paganano nga pagserbian ni Apo Dios. Isu nga dagitoy nga bilbilin para na ipaay kadagiti Israelitas. Actually daytoy nga bilbilin agpaay kuma iti amin nga tattao ti amin nga tattao katanya pinarswa ni Apo Dios. Ditoy ket makita tayo iti dua nga kababalin nga naiplastar manipod kadagiti bilbilin ken tilinlinteg ni Apo Dios. No basahan tayo iti libro ti Deuteronomy 31 verse 12 ken 13 ti kunana ditoy umungam to dagiti tattao dagiti lalaki ken babae ken dagiti ubing ken ti gangganet nga daytoy nagdagiti ruruangan mo tapno mangaganda ken masursurda
ken agbuteng da ken Hiyoba nga Diyosyo ket tungpalenda nga aramiden amin dagiti sasaw daytoy nga linteg. Nyati ko na jay kakabsat. Ken tapno agbuteng da ken Hiyoba nga Diyosyo. Tracy, ken tapno dagiti anak adi makaammo manggaganda ken masursuro dati agbuteng ken ni Hiyoba nga Diyosyo. Nyati ko na dagijay anak nga hawan ti panakamuda into no manggaganda masursuro dati agbuteng ken ni Hiyoba nga Diyosyo. Bayat ti panagbiagyo iti daga apang lasatan iti Jordan tapno agtagikwa. Kakabsat. Makita tayo ito iti dua nga principle, dua nga prinsipyo, dua nga kababalin nga daken ni Apo Diyos, dua nga pamayan iti panagraon tayo ken ni Apo Diyos. Umuna, masapul nga ayaten tayo ni Apo Diyos iti iso amin nga puso, isip ken kararwa. We should have to love our Lord more than we love our own selves, kakabsat. Dajiti kaya nasawan. Tano ti tao ket ayaten na iti bagina more than his love to his own Lord, kakabsat. Awan ti mamay na. May kadwa kakabsat, dajay nabasa tayo kuna na masapul nga ti Israel ken oray pay datayo ket masapul nga agbuteng tayo ken ni Apo Dios. Apay nga agbuteng. No kita kakabsat at dati maadal ko kadagiti nga dua. Kumbaga dajay may nga kababalin itakdaran na iti makungko na nga positive. Dadya may kadwa nga kababalin, itakdaran natin negative, kakabsat. Negative kunak, kastoy man. Ikang kayo ti example. Dadya sa ungan negative, kumbaga dadya sa ungan buteng, kasla ngay ti agbuteng, kasla tumalaw ka. Ti agayat, umasidig ka, kasla kasyay. For example, positive. Pagam ti dadya manok kat nukunam, dadya manok kat umasidag. Nukunam ti dadya manok kat syu, nukunam, dadya manok kat umadayo no agbuteng ken agtalaw, kakabsat. Itata, iti kababalin ni Apo Diyos, adaking kuha na daytoy nga duwa, kakabsat. Tano agtulnog ken agayat tayo ken ni Apo Diyos, anya ti ipaay na kada tayo. Ited na ti anya. Bendisyon kada tayo. Ited ni Apo Diyos ti bendisyon kada iti tattao na. Ngem no agsalungasing tayo ken ni Apo Diyos, sukiren tayo dagiti pagayatan na. Anya ti ited ni Apo Diyos kada tayo. Ited ni Apo Diyos iti lunod kada tayo. Ket maisagmak tayo, kakabsat. Nalawag iti saritaan, kakabsat. Nga numapan tayo iti dajay bilin na. Isumot lang ti binagas na, kakabsat. Isumot lang ti binagas na. Insuro kiti namin sa kakabsat nga ti kunak. Dajay sa nga pulo nga bilbilin, mano ti negative kadakwada, kakabsat. Negative. 8. Mano ti positive kadakwada? 2. Dadya umuna nga paset ti bato, 4 nga bilin itinagyan na. Anya ti positive kadakwada ken anya ti negative. Dadya 1, 2, 3. Ijay paset ti umuna nga bilin ni Apo Diyos ijen ti bato, di 1, 2, 3 negative gamin agi start iso na ti sao nga dika. Awan ti sabaling nga Diyos mo ti sangok. Di ka agaramit ti kinitikitik, kitan nga ladawan, di mo sarang tinaga na ti bareng-bareng negative. Ngem, dadjay number 4, positive ang sipod tako na lagi pum. Ti aldaw nga panaginanatap no sanctificarem, aramidem, kaya nasawon aramidem. Dadjay 1 to 3, di ka aramidan. Okay, jay sumaruno nga 5 to 10 kakabsat.
iti positive na jay, iso da jay umuna. Da jay umuna nga bilin ni jay may papan iti love your fellow man. Ti kuna na jay number 1, dayawem. Positive day takakabsat dayawem ni amam kaninam tapno umatidog ti biyag mo iti dagang ented ni Huba king ka. Da jay sumarunong 6 hingga na jay number 10 kakabsat puro negative kasi di kag takaw, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agsaksi, di ka agagom. Negative kakabsat. Kaya't na nga ibaga ti bilin ni Apo Diyos kat nalagaan. Nalaga nga surutan. Ta inton surutan, ti ibagbaga nakakabsat kat pagimbagan. Itatta dagiti tattao nga bibiyag iti tiyempo tayo. Dagiti tattao nga nakadadto nga bibiyag daket baliktadan dati mapasama kakabsat. Dadyay negative pagbalinandangan niya. Positive. For example, di ka mamapatay. Pag balinanda nga positive, mamapatay ka. Iso nga nakadado kakabsat iti tattao nga managpapatay. Di ka agtakaw kuna nang baliktad na pagbalinanda nga positive, kunada agtakaw ka. Isu nga dagiti tattao ket agtakaw da. Dadyay positive pagbalinanda nga negative. Apo Dios laglagipem ti aldaw nga panaginana tapno ginanaka ngem ti pamayanda met pagbalinanda ti pamayanda saan da nga ginanano di katanya agtrabaho da. Kita nyo kakabsat. Itatta, ijay positive nga pasatibilin ni Apo Diyos, ibagbaga na nga ni Apo Diyos ket ay ayaten na datayo. Ay ayaten na tayo ni Apo Diyos, nga inton ayaten tayo mat ni Apo Diyos, iti bendisyon ket ay kadatayo. Ijay negative nga bilin ni Apo Diyos, inton sa lungasingan tayo daytoy lunod ti umay kada tayo kakabsat no apay nga mabuangay dadyi sao nga masapol nga ayaten tayo ni Apo Dios at the same time agbuteng tayo ken ni Apo Dios. Agbuteng tayo ken ni Apo Dios ta ni Apo Dios ket ited na iti gungguna insigun iti panang trato tayo iti dadyay linteg nga inted ni Apo Dios nga kas maestro tayo kakabsat. Actually, iti linteg ni Apo Dios kakabsat. Hantay nga tungpalan tapno may salakan tayo. Awan dadyay nga paglintegan o no paganurutan iti daytoy nga bunggoy, iti daytoy nga pamati iti Seventh-day Adventist Church kakabsat. Iti pamati ti daytoy nga iglesia insigun iti sursurutan tayo iti nasantuan nga kasuratan nga maisalakan tayo laeng gapuken ni Apo Isus gapu ti parabor na gapu ti pamati dadya laeng. Ngem bilang naisalakan tayo kakabsat daytoy nga bilin agtalinaed kunani Pablo ti linteg gapu ti parabor ti kunana ni kaanuman. Apo Isus sada dito'y lubong tayo. Idi nga ni Apo Isus nagbiag nga kas kada tayo. Ti pagkapsutan na labit at damot ka ni Apo Isus nga kas kada tayo. Impakita ni Apo Isus kada tayo ti example no daytoy nga linteg ket rebeng nga surutan kan tungpalan na unuhaan. Nalawag ti pagsasarita ang kakabsat ni nga ni Apo Isus manipod kinaubing na aging gati mauding panagyan na iti daytoy nga lubong nalimot-mutan na ti linteg. Tanalawag ti baga tinasantuan nga kasarutan saan nga nagbaso basulan na. Tati sao nga basol ibagbagay tinasantuan nga kasuratan nga iti panagsalungasing iti linteg isu ti basol. Ket ti basol ipaay na iti anya, ipapatay. Nalawag kakabsat nga ni Apo Isus nagtulnugan na iti linteg. Nagpa ituray ni Apo Isus iti linteg. Saan at ngay may
Iti daytoy nga lubong ko na ni Apo Isus tapno mangdadaal iti linteg ken oray pay dagiti mamadto. No di kat anya ag tungpal ni Apo Isus. Nagtulnog ni Apo Isus iti linteg. Ta daytoy nga linteg intuntulnugon tayo kakabsat iti equals na. Isu dadyay agparang tayo nga nalinteg. Padasan tayo met ket saan nga nalinteg. Isu nga di panawon nga awan pay ni Apo Isus iti daytoy nga lubong inted na dagiti nga bilbilin ken nga mangisuro ken paganurutan dagiti tattao ni Apo Dios. Kinasulpeng ken kinasukir nga masansan dagiti Israelitas nga tattao ni Apo Dios. Anya ti pasamakanda isu nga masansan nga umapay kadakwada iti lunod. Ket kadagiti amin nga tattao ni Apo Dios nga nagtulnog nang tungpal kadagiti amin nga linlinteg ken bilbilin ni Apo Dios. Bendisyon tinadda kadakwada kasla kumakan ni Sikias. Ken dagiti amin nga ari, ken dagiti amin nga bibiyagda insigun no anya ti bilin ken linteg kadakwada. Bendisyon tinadda kadakwada. Iti panawon tayo kakabsat. Iti tayo panagtulnog kadagiti pagayatan ni Apo Dios. No mampay iti prosperity ket san tayo nga magunod nga intaraminti tatta. Ngem ni Apo Dios impromise na nga kadagiti langit nga agnanayon iti gungguna. Okay, ito'y manan nga yen ken kakabsat ket agkararag tayo. Madaydayaw itinagan mo. Ta ipakdar mo kada kami Apo dagiti pagayatan. Isurum kada kami no kasano nga ayatan da ka. Gapu tasikati mo na nga nagay. Ken ibilin mo met kada kami nga masapol ka agbuteng kami kingka. Masapol nga bigbigan mi nga sikati Diyos nga man nakabalin. Nga